Ukraine will join NATO. It is not a question of if, but of when. Tervitused kõikidele vanglaplaneedi sõpradele ja kõikidele vapratele Panoptikumi saate jälgijatele. Ilmselt on kõik juba kursis sellega, et esmaspäeval 26. veebruaril suri 87-aastaselt üks oluline uue maailmakorra arhitekt, Jacob Rothschild. Temast teeme saate lõpupoole natukene põhjalikumat juttu, aga enne räägime neist, kellel läheb umbes sama hästi kui onu Jacobil. Näiteks kurdab Eesti Energia, et nad jäid eelmisel aastal üüratusse kahjumisse. Eesti Energia normaliseeritud kulumeelne ärikasum oli 2023. aastal 483 miljonit eurot ja ettevõtte jooksva äritegevuse puhas kasum 253 miljonit eurot. Kuid põlevkivi kasutavate elektrijaamade väärtuse raamatupidamislik allahindamine 628 miljoni euro ulatuses tõi kontsernile 376 miljonilise puhas kahjumi. Energeetika on valdkond, mis nõuab pikaajalist vaadet ja plaani. Taastuv energia tootmine, sellel põhinevad mõistliku hinnaga targad energialahendused, tugev elektrivõrk ja jätkusuutlik keemiatööstus on valdkonnad, millele Eesti Energia ehitab oma tulevikku. Samal ajal vähendas 2023. aasta jooksul järsult muutunud energiatulu olukord oluliselt meie põlevkivil põhinevate elektrijaamade konkurentsivõimet ja nende võimalusi tulevikus tulu teenida. See tingis vajaduse need varad raamatupidamislikult alla hinnata ja hoolimata asjaolust, et tegime tugeva äritulemuse, lõpetasime aasta 376 miljonilise normaliseeritud puhaskahjumiga, selgitas kontserni juhatuse liige ja finantsjuht Marlen Tamm. Gaasi ja elektri hinna languse ning süsinikdioksiidi kõrge hinna tõttu ei ole põlevkivil põhinev elektritootmine enam turul konkurentsivõimeline. See tähendab, et põlevkivi kasutavad elektrijaamad pääsevad senisest märgatavalt vähem turule ning jaamadel puudub suures osas võimekus turult tulu teenida. Rahvusvahelised raamatupidamisstandardid nõuavad, et ettevõtte varade väärtust tuleb hinnata vastavalt turu olukorrale, mistõttu hindas Eesti Energia põlevkivi kasutavate elektrijaamade väärtuse 628 miljoni euro võrra alla. Ja kuulake nüüd hoolega. 2023. aastal maksis Eesti Energia riigile makse ja keskkonnatasusid kokku 391 miljonit eurot. Sellest erinevate otseste maksude ja aktsiisidena 99 miljonit ja CO2 emissiooni kuluna turuhinnas 292 miljonit eurot. Saate alguses mainitud Jacob Rothschildi pere on loonud võlal põhineva rahandussüsteemi. Ja nüüd on meil veel lisaks sellele CO2 turg, kus kaubeldakse sõna otseses mõttes lihtsalt õhuga. Aga kas te kujutate ette, milline võiks meie maailm välja näha, kui neid kahte kontrollisüsteemi ei eksisteeriks? It's all a fugazi. You know what a fugazi is? No, fugazi. It's a fake. Yeah, fugazi. It's a wazi, it's a woozy, it's a fairy dust. It doesn't exist. It's never landed. It is no matter. It's not on the elemental chart. It's not fucking real. Right. Right. Aga nagu klassikud armastavad öelda, siis ei ole see veel kõik. Ka Eesti Energia tütarettevõtte Enefit Greeni majandustulemused on oodatust palju kehvemad. Harva juhtub, et ettevõtte juhid ja analüütikud ettevõtte majandustulemuste suhtes ühel meelel on. Kipuvad ju juhid olukorda ilustama ning tegema head nägu ka halva mängu juures. Ent Enefit Greeniga seekord just nii juhtus. Energeetikaäris ei ole sarnaseid aastaid, tõdes Enefit Greeni juhatuse esimees Aavo Kärmas eile mulluse 4. kvartali ning terve aasta majandustulemusi esitledes. Tootmine ei oodatust 5% jagu väiksemaks. Väiksema toodangu tingisid pikalt jõude seisnud Akmene tuulepark. Mais varises seal üks tuulik kokku. Tuuletu ilm ning parkide oodatust nigelam töökindlus. Eriti oli sellega muret Leedu tuuleparkides. Eelmise aasta lõpus töötas Akmene 14 tuulikust 13. Väiksema toodangu tõttu tuli lepingute täitmiseks aga elektrit sisse osta. Sisseostatud elektrimaht kasvas 2022. aastaga võrreldes 3,6 korda. Nagu öeldud, pole Enefit Greeni tulemustega rahul ei analüütikud ega investorid. Tulemused jäid alla näiteks analüüsifirma Enlight Research prognoosile. Enefiti eelmise aasta kasum aktsia kohta oli 21 senti, aga Enlight analüütikud ootasid 27 senti aktsia kohta. Dividendiks ootas analüüsifirma 13 senti aktsia kohta. Enefiti aktsia hind langes eile üle 4% ja väärtpaberi hind liigub kõigi aegade madalaima taseme suunas. Ent Enefit Green jätkab investeerimist energiaparkidesse. Nõudlus on suur, kinnitas Kärmas. Eelmisel aastal investeeris Enefit Green uutesse võimsustesse 355,7 miljonit eurot.
162,2 miljonit eurot enam kui 2002. aastal. Mullu tegi ettevõte investeerimisotsused ühe maismaa tuulepargi ehitamiseks Leedus ning 3 päikesepargi ehitamiseks Lätis ja Eestis, mille kogu maksumus ületab 200 miljonit eurot. Nii et õnneks ei anna Eesti Energia nii lihtsalt alla ja otsib raskest olukorrast erinevaid väljapääse. Veel üheks neist on kavandatav bensiini väärindamise tehas. Eesti Energia kavatseb ehitada Auvere õlitehase juurde bensiini väärindamise tehase, mis hakkaks põlevkiviõli tootmisel tekkivast madala kvaliteediga bensiinist eraldama hinnalisi keemilisi aineid, mida saaks müüa plastitootjatele. Eesti Energia Auvere õlitehasele paigaldati 2018. aastal tööstusliku bensiini eraldamise seadmed. Selle tõttu moodustab vedelkütuste toodangust 15% kõrge väävlisisaldusega bensiin, mida ettevõte müüb turule alla oma hinna, ütles Enefit Poweri juht Andres Vainola. Otstarbekas oleks sellest bensiinist 5 korda väärtuslikumad ained välja võtta. Juba eelprojektis on suurt huvi üles näidanud suured Euroopa plastitootmisettevõtted, näiteks Borealis, BASF, aga ka teised. Ja tegelikult see oleks tooraine just nimelt sellistele keemiatööstustele polüetüleeni tootmiseks, selgitas Vainola. Rääkides kohtadest, kus bensiini kasutatakse, siis Kliimaministeeriumis valmib kava, mille alusel planeeritakse kasutatud autode sisseveo piiramist. Kuna kliimaprogrammi järgi tuleb Eesti transpordis vähendada 2030. aastaks heitmeid võrreldes 2005. aastaga 24%, otsivad nii ametnikud kui ka ettevõtjad kiirkorras lahendusi. Ministeerium näeb ette värskeid makse. Ettepanekuid heitmete vähendamiseks on teinud nii Kliimaministeeriumi töörühmad kui ka eraettevõtteid koondav sihtasutus Rohetiiger. Üks on kindel, piirangud tulevad. Rohetiigri analüüsis selgub, et transpordisektor annab kõigist Eesti kasvuhoonegaasidest 16%. Ettevõtjad arvutasid välja, et kaubavedudes on Eesti ettevõtete veose käive 4,8 miljardit netokilomeetrit, reisijate veos aga 3,2 miljardit sõitjakilomeetrit. Sealjuures 95% tuleb nii-öelda eraautodest. Kuna transpordi heitmetest pool tekib Tallinnas ja Harjumaal, olid soovitused selged. Tegevused tuleb suunata linnadesse. Dokumendi koostajad ütlesid, et kõik arvutused on tehtud eeldusega, et Rail Baltic, nagu lubatud, 2030. aastaks valmis saab ning et ühistransport muutub kiiremaks kui isiklik auto. Sellisel juhul saaks vähendada sõiduautoga liikumist 58%-lt 45%-le. Ühissõidukite kasutamine kasvaks 9%-lt 21%-le ning jalakäimine jääks püsima 27% peale. Kliimaministeeriumis pannakse samuti transpordi valdkonna visiooni kokku. ERR-ile märkis ministeeriumi esindaja, et ees ootavad maksumuudatused. Automaks, aktsiisitõusud ja teiste maksude tõus peaks auto omamise kallimaks ja ebasoodsamaks tegema. Rohetiigri tegijad näevad ühe võimalusena heitmeid vähendada kiiruse alandamist kõrvalteedel ehk kohalikule omavalitsusele kuuluvatel teedel. Kui seni on kiirusepiirang valdavalt 90 kilomeetrit tunnis, siis tulevikus võiks see olla 80 kilomeetrit tunnis. Töörühmades oleme kaardistanud kõik võimalikke lisameetmeid, mille kasvuhoonegaaside vähendamise potentsiaali, aga ka muid mõjusid asutakse nüüd hindama, ütles Kliimaministeeriumi kliimaosakonna juht Laura Remmelgas. Üks meede eraldi ei ole võluvits ning transpordis kasvuhoonegaaside heidet vajalikul määral alla ei too. Näiteks on oluline panustada senisest enam ja süsteemsemalt jalgsi ja rattaga liikumisse ning ühistranspordisüsteemi parandamisse. Siin on oma roll nii riigi kui ka kohalike omavalitsuste tasandil. Kuigi Remmelgas konkreetseid meetmeid välja ei toonud, on need avaldatud Kliimaministeeriumi veebilehel. Seal on meetmed jagatud eri etappideks. Esimene, sundliikumise vähendamist puudutav plokk näeb võimalike meetmetena ette ummikumaksu kehtestamist Tallinnas ja Tartus, tasuliste parkimisalade laiendamise, linnatänavate standardi parkimisnormatiivi uuendamise ja piirkiiruse vähendamise. Vastukaaluks tuleks teha uusi trammiliine, pakkuda integreeritud taktipõhist sõiduplaani, arendada välja ühtne piletisüsteem ja luua multimodaalseid liikuvuskeskusi, mida iganes see tähendab. Eraldi peatükk on ette nähtud selle jaoks, kuidas energiatõhusamaid autosid saada. Praegu on takistuseks hind. Näiteks elektriveok maksab 2-3 korda rohkem kui diiselveok. Kliimaministeerium näeb siin lahendusena nõuet, et Tallinna ja Tartu taksod asendatakse elektrisõidukitega. Linnadesse tuleks tuua väikese heitega tsoonid, raskeveokid saaksid läbisõidupõhise teekasutustasu, sõiduki aasta ja registreerimismaks peaks samuti seisu parandama.
Samuti tuleks kehtestada Eestis kasutatud autode impordipiirang. Milline see olema saab, ei ole veel selge. Abi loodetakse ka biokütuste arengust. Kliimaseadus on valdkonnaülene seadus, kus sätestatakse kasvuhoonegaaside sihttasemed ja sektorite ülesed põhimõtted, selgitas Remmelgas. Tema sõnul seaduse põhiteksti meetmeid ei kirjutata, küll aga seaduse seletuskirja, et välja toodud sihttasemed ei jääks üksnes abstraktseks ideeks, vaid oleks selgitatud, kuidas seaduses sätestatud eesmärkideni optimaalselt jõuda. Seletuskirjas toodud meetmeid võib võtta soovituslike, kõige suurema potentsiaaliga võimalustena. Nii et ikka rõõmsalt 15 minuti sai oma midagi ja oled õnnelik linna poole. Mäletan, kuidas vanameister Al Gore hakkas aastaid tagasi rahvast kliimakatastroofiga hirmutama ja hoiatas, et kui me autostumise ja süsihappegaasiga midagi ette ei võta, siis kõigepealt me kõrbeme ja seejärel upume kõik ära. Üheks Gore'i välja pakutud lahenduseks, et planeeti inimtegevuse küüsist päästa, oli süsinikumaks. Nüüd tundub, et vana Al on leidnud endale mantlipärija, kes on hakanud samasugust sodi suust välja ajama. Ja selleks ei ole keegi muu kui Elon Musk ise. What I'm going to talk about today is what is needed to address the climate crisis. What actions can we take that will accelerate the transition out of the fossil fuel era? So there's a certain amount of carbon that is circulating through the environment. So it's going into the air, getting absorbed by plants and animals, and then going back into the air. And this carbon is just circulating on the surface. And this is fine, and it's been doing that for millions, hundreds of millions of years. The thing that's changed is that we've added something to the mix. So this is what I would call the turd in the punch bowl. We added all this extra carbon to the carbon cycle, and the net result is that the carbon in the ocean's atmosphere is growing over time. It's much more than can be absorbed by the ecosystem. It's really quite simple. We're taking billions of tons of carbon that's been buried for hundreds of millions of years and is not part of the carbon cycle, taking it from deep underground and adding it to the carbon cycle. The result is that a steady increase in the carbon in the atmosphere and in the ocean, which doesn't look like much if you look at it on this chart, but when looked at in the context of history, it actually looks like this. So the carbon parts per million has really been bouncing around the 300 level for around 10 million years. And then in the last few hundred years, it went into a vertical climb. This is the essence of the problem. This is very unusual and a very extreme threat, as you can see from this rate of growth. Then this is accompanied by a temperature increase, as one would expect. And this temperature increase, people talk about 2 degrees or 3 degrees. It's important to appreciate just how sensitive the climate actually is to temperature. And it's important to look at it in terms of absolute temperature, not in degrees Celsius relative to zero. We need to say, what is the temperature change relative to absolute zero? That's how the universe thinks about temperature. It's how physics thinks about temperature. It's relative to absolute zero. For small changes result in huge effects. So New York City under ice would be -5 degrees. New York City underwater would be +5 degrees. But looked at as a percentage relative to absolute zero, it's only a ±2% change. So the sensitivity of the climate is extremely high. We've amplified this sensitivity by building our cities right on the coastline. And most people live very close to the ocean. There are some countries, of course, that are very low-lying and would be completely underwater in a climate crisis. We've essentially designed civilization to be super sensitive. The important thing to appreciate is that we are going to exit the fossil fuels era. So it is inevitable that we will exit the fossil fuels era because at a certain point we will simply run out of carbon to mine and burn. So the question is really, when do we exit the era, not if? The goal is to exit the era as quickly as possible. That means we need to move from the old goal, with the pre-industrial goal, which was to move from chopping down forests and killing lots of whales. The old goal was to move from chopping wood and killing whales to fossil fuels, which actually, in that context, was a good thing. But the new goal is to move to a sustainable energy future. And we want to use things like hydro, solar, wind, geothermal. Nuclear is also a good option in places like France, which aren't subject to natural disasters. And we want to use energy sources that will be good for 1 billion years. So how do we accelerate this transition away from fossil fuels to a sustainable era? And what happens if we don't? So if we wait, and if we delay the change, the best case is simply delaying that inevitable transition to sustainable energy.
So this is the best case if we don't take action now. At the risk of being repetitive, there's going to be no choice in the long term to move to sustainable energy. It's tautological. We have to have sustainable energy or we'll simply run out of the other one. So the only thing we gain by slowing down the transition is just slowing it down. It doesn't make it not occur, it just slows it down. The worst case, however, is more displacement and destruction than all the wars in history combined. Okay, these are the best worst case scenarios. So then we have about 3% of scientists that believe in the best case, about 97% that believe in the worst case. This is why I call it the dumbest experiment in history ever. But why would you do this? The transition is delayed or is happening slowly is because there is a hidden subsidy on all carbon producing activity. In a healthy market, if you have, say, 10 euros of benefit and 4 euros of harm to society, the profit would be 6 euros. This sort of makes obvious sense. This is where the incentives are aligned with a good future. This is not the case today. But if you have the incentives aligned, then the forcing function towards a good future, towards a sustainable energy future, will be powerful. In an unhealthy market, you have your 10 euros of benefit, you have your 4 euros, but the 4 euros isn't taxed. So you have an untaxed negative externality. This is basically economics 101. So you have basically unreasonable profit and a forcing function to do carbon emitting activity because this cost to society is not being paid. The net result is 35 gigatons of carbon per year into the atmosphere. So this is analogous to not paying for garbage collection. And it's not as though we should say, in the case of garbage, have a garbage-free society. It's very difficult to have a garbage-free society. But it's just important that people pay for the garbage collection. So we need to go from having an untaxed negative externality, which is effectively a subsidy of enormous size, $5.3 trillion a year according to the IMF every year. We need to move away from this and have a carbon tax. This is being fought quite hard by the carbon producers. And they're using tactics that are very similar to what the cigarette industry or the tobacco industry used for many years. They would take the approach of, even though the overwhelming scientific consensus was that smoking cigarettes was bad for you, they would find a few scientists that would disagree, and then they would say, look, scientists disagree. That's essentially how they would try to trick the public into thinking that smoking is not that bad. The solution, obviously, is to remove the subsidy. So that means we need to have a carbon tax, and to make it something which is neither a left nor a right issue, we should make it probably a revenue-neutral carbon tax. So this would be a case of increasing taxes on carbon, but then reducing taxes in other places. So maybe there would be a reduction in sales tax or VAT and an increase in carbon tax, so that only those using high levels of carbon would pay an increased tax. In order to give industry time to react, this could be a phased-in approach, so that maybe it takes 5 years before the carbon taxes are very high. So that means that only companies that don't take action today will suffer in 5 years. But there needs to be a clear message from government in this regard, because the fundamental problem is the rules today incent people to create carbon. And this is madness. And whatever you incent will happen. That's why we're seeing very little effect thus far. And depending on what action we take, will drive the carbon number to either extreme or moderate levels. I think it's pretty much a given that the 2 degree C increase will occur. The question is whether it's going to be much more than that, not if there will be a 2 degree increase. So then the question is, so what can you do? I would say whenever you have the opportunity, talk to the politicians, ask them to enact a carbon tax. We have to fix the unpriced externality. I would talk to your friends about it and fight the propaganda from the carbon industry. So that's the basic message I have. Brasiillastel on mure sellega, et peale Bill Gatesi poolt rahastatud geenmuundatud sääskede vabaks laskmist on riigis denge palaviku juhtumeid 400% võrra rohkem. 2024. aastal on denge palaviku juhtumid Brasiilias 4-kordistunud ja see on juhtunud just peale seda, kui ÜRO ülemaailmne sääskede programm lasi vabaks miljoneid geenmuundatud sääski. Riigi tervishoiuministeeriumi andmetel on 2024. aasta esimese 5 nädala jooksul teatatud üle 364 000 denge nakkuse juhtumist, mis on 4 korda rohkem kui varasemad juhtumid 2023. aastal samal perioodil.
Denge palaviku haigestumise dramaatiline tõus on ajendanud Brasiiliat ostma miljoneid annuseid denge vaktsiini. The Guardian kirjutab, et Riigiministeeriumi teatel on denge kiire levik põhjustanud 40 kinnitatud surmajuhtumit ja veel 265 surmajuhtumit on uurimisel. Brasiilia on ostnud 5,2 miljonit annust Jaapani ravimitootja Takeda poolt välja töötatud denge vaktsiini Kudenga ning ministeeriumi avalduses öeldi, et veel 1,32 miljonit annust antakse valitsusele tasuta. 3 Brasiilia osariiki on kuulutanud välja hädaolukorra, sealhulgas suuruselt teine osariik Minas Gerais, samuti föderaalringkond, kus asub pealinn Brasiilia, kus nakkuste arv on enneolematult suurenenud. Reedel alustas Brasiilia 10–14-aastaste laste Kudengaga vaktsineerimist, teatas kohalik omavalitsus. Brasiilias on aasta algusest saadik esinenud denge juhtumeid rohkem kui kogu 2023. aasta jooksul kokku. Nakatumise määr on 1625 juhtumit 100 000 elaniku kohta, samas kui riigi keskmine on vaid 170. ÜRO ülemaailmne sääskede programm teatas 2023. aastal plaanist lasta Brasiilias 10 aasta jooksul lendu miljardeid geneetiliselt muundatud sääski, et likvideerida riigis denge palavik. Harvard Public Health teatas 2023. aasta augustis, et Brasiilia tervishoiuametnikud lasevad 5 linnas vabaks hulgaliselt laboris kasvatatud sääski, mis on nakatatud Wolbachia bakteriga, mis omakorda takistab denge viiruse ülekandumist inimesele. Riik on esimene, kes käivitab üleriigilise programmi Wolbachia modifitseeritud sääskede vabastamiseks, mis peaks järgmise 10 aasta jooksul kaitsma kuni 70 miljonit inimest denge palaviku eest. Samuti ehitatakse tehas, et suurendada sääskede masstootmist ja alates 2024. aastast hakkab tehas tootma 5 miljardit sääske aastas. Nüüd, aasta pärast neid teateid, on denge palaviku haigestumine pigem järsult kasvanud kui vähenenud. Sama probleem on ka Peruus, kus sealne valitsus kuulutas 20 omavalitsuses välja 90-päevase erakorralise seisukorra, kuna riigis hoogsalt levima hakanud denge palavik on tapnud aasta 2 esimese kuuga rohkem kui mullu kokku. Tasub ära märkida, et maailma sääskede programm sai Bill ja Melinda Gatesi fondilt $50 miljoni suuruse toetuse. Samuti rahastab Bill ja Melinda Gatesi fond ka denge palaviku vaktsiini uuringuid. Brasiilia valitsus ostis üle 5 miljoni annuse Kudenga denge palaviku vaktsiini, mida toodab Jaapani ravimitootja Takeda, kes sai samuti Bill ja Melinda Gatesi fondilt miljoneid dollareid. Teisisõnu, Bill Gatesi fondi raha on kaasatud selle olukorra igas osas, alates geneetiliselt muundatud sääskedest, mis on ilmselgelt denge palaviku kriisi süvendanud, kuni ettevõtte rahastamiseni, kes pakuvad Brasiiliale denge palaviku vaktsiini. Aga denge palavik ei ole viimase nädala ainuke oluline meditsiiniline teema. Tuleb rääkida ka peale COVID-i vaktsineerimiskampaaniat alanud trombide puhangust ja sellest hoopis huvitava nurga alt. Nimelt ei nõustunud Ukraina kõrgeim luurejuht väitega, et Aleksei Navalnõi mõrvati ja ütles, et mees suri hoopis trombi tõttu. Huvitava kombel tundub, et selles, mis puudutab 16. veebruaril surnud Aleksei Navalnõid, on Ukraina ja Venemaa ametivõimud ühel meelel, sest viimaste sõnul saabus surm loomulikel põhjustel. Siiani on lääneriikide peamine seisukoht olnud, et Putin lasi ta mõrvata. Nüüd aga väidavad Kiievi allikad, et lääne toetusega Putini vastane aktivist suri trombi tõttu. Üllataval kombel on sellise väite allikaks, mis Ukraina meedias on levima hakanud, ei keegi muu kui Ukraina luure peavalitsuse juht Krõlo Budanov, kes selle pühapäeval ajakirjanikele otsekohaselt välja ütles. Ma võin teile pettumuse valmistada, kuid meie teada suri ta tõepoolest tromboosi tagajärel. Ja see on enam-vähem kinnitatud, teatas Budanov. See info ei pärine internetist, aga jah, kahjuks loomulikel põhjustel lisas ta sõnavõtus, mis jäädvustati ka videole. Luurejuhi sõnu vahendas ka Daily Mail, kuigi nii nagu arvata võib, siis ega peavoolu meediaväljaanded seda teavet eriti kajastada ei soovi. Aga ka ERR vahendas Reutersi lugu, milles öeldi, et Venemaa täiemahulise Ukrainasse sissetungi 2. aastapäeva puhul peetud üritusel ütles aga Ukraina luure peavalitsuse juht Krõlo Budanov, et tema andmetel suri Navalnõi trombi tagajärjel. See on enam-vähem kinnitatud info, lisas Budanov. Kui ajakirjanik päris Budanovilt, kas see tähendab, et Navalnõi surm oli loomulik, vastas Budanov jaatavalt, lisades, et see on see, mida me teame. Ma ütlesin teile, me ei saanud seda teavet internetist, kuid paraku oli see loomulik surm, ütles Budanov. Ma ei ole kindel, kui loomulikuks saab trombi tõttu saabunud surma pidada ja kuigi ei ole teada, kas Navalnõi oli COVID-i süsti saanud või mitte, siis seab see olukorra hoopis teise valgusesse.
Aga kui Navalnõid Venemaal Covidi vastu vaktsineeriti ja ta tõesti selle tõttu hinge heitis, siis võib nõus olla, et Putinit võib tema surmas süüdistada. Aga siis tuleb vastutusele võtta kõik lääneriikide liidrid, kes oma rahvale neid mürgisüste peale surusid. Kaasa arvatud selles osalenud Eesti ametnikud. Samal ajal jätkub sõjaohuga irmutamine ja Päästeamet jätkab 2002. aastal alustatud ühtse üle-eestilise ohusireenide võrgustiku arendamist. Sireenidel põhinev ohuteavituse süsteem paigaldatakse 22 asulasse, ka Tartusse. Linnavalitsuse loal sõlmib Tartu rakenduslik kolledž üürilepingu Siseministeeriumi tehnoloogia ja arenduskeskusega, mis paigaldab kooli Kopli ja Piima tänava nurgale jääva korpuse ventilatsioonikambri katusele sireeni. Kolledži hoone katusele paigaldatakse Päästeameti ohuteavituse sireenid ning nende juhtseadmed. Siseministeerium maksab koolile selle eest 620 € renti, mis sisaldab kõiki kõrvalkulusid, ka elektrit. Sireeni kaudu hakatakse tartlasi kooli katusel teavitama vahetust kiirest ohust elule. Kui on sõjaline oht, suur õnnetus, hädaolukord ehk näiteks kiirgusõnnetus, aga ka keemiaõnnetus. Süsteemid paigaldatakse põhimõttega, et heli kostaks iga tartlaseni. Selle projektiga pole linnavalitsusel kuigi palju pistmist, märkis Tartu kriisikoordinaator Evelin Uibogand. Mitu alarmi Tartusse tuleb, seda veel välja öelda. Aga kogu linn saab kaetud, ütles ta. Eilseks Tartus ühtegi süsteemi veel paigas ei olnud, ent Vodi sõnul ei tule enam kaua oodata, sest ilmad on juba piisavalt soojad, et saaks tegutsema hakata. Emajõe linna peaks tulema 10 või 11 häiresüsteemi. Eesti 22 asulasse terviksüsteemi rajamiseks on eraldatud kokku 4,5 miljonit eurot, mille eest peaks saama 120 sireeniposti, IT ja teavitussüsteemiga. Süsteemide rajamisega hakati tegelema siis, kui Ukrainas läks täiemahuliseks sõjaks. Oleme varemgi selleks ettepanekuid teinud, aga see pole mingi saladus, et alles Venemaa agressioon Ukrainas pani asjad liikuma, sõnas Vodi. Teavitussüsteemi maksimaalne helirõhu tase jääb alla 115 detsibelli. Umbes sama valjud on alarmsõidukite sireenid. Sõltumata ohuallikast on häire sama heliga, sest inimesed pole harjunud erinevaid alarme selgeks õppima. Tihti ei osata vahet teha kiirabil ja politseisireenil. Oluline on jätta meelde see, et sireeni kuuldes tuleb kohe varjuda ja jääda lisainfot ootama. Esialgu piisab ka sellest, kui koju minna. Ei pea kohe varjumispaika otsima hakkama. Siis tuleb jääda SMS-teavitust ootama ja raadiot kuulata, sest ohu korral teavitame inimesi kõik võimalike allikate kaudu. Ja samal ajal ütles Prantsusmaa president Macron Pariisis toimunud Ukraina julgeolekukonverentsil, et ei saa välistada maavägede saatmist Ukrainasse. Prantsusmaa ei välista vägede saatmist Ukrainasse, et tagada Ukraina võit Vene sissetungijate üle, ütles Prantsusmaa president Emmanuel Macron Ukraina julgeolekukonverentsil Pariisis. Peaminister Kaja Kallase sõnul pole sellist asja kordagi tõsiselt arutatud. Prantsusmaa president Emmanuel Macron ütles Pariisis toimunud Euroopa liidrite kohtumisel, et maavägede saatmist Ukrainasse ei saa välistada. Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endosser des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu. Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre. Kordagi ei olnud juttu maavägede saatmisest, et see võib-olla tõlkes läheb ka selliselt kaduma. Tähtis on see, et kõik on aru saanud, et mida me saaksime veel teha, et Ukrainat aidata. Rahvusvahelise kaitseuuringute keskuse teadur Tony Lawrence ütleb samuti, et Macroni avaldus pole midagi, mille pärast elevusse sattuda. See on lihtsalt osa Euroopa liidrite arutelust, kuidas Ukrainat rohkem toetada ajal, kui õhus on tunda pessimismi. There's no concrete proposal at the moment. This is just a kind of a very general idea. So, I mean, there's a whole range of potential options. I mean, it could be anything from sort of backfilling Ukrainian forces to allow more Ukrainians to get to the front line. It could be trainers. Lawrence'i sõnul ei toimuks see mitte mingil juhul NATO toetusel, vaid oleks erinevate riikide kahepoolne lepe Ukrainaga. But certainly it would be another step forward. And there are risks involved in taking any step forward. But as Macron himself pointed out, we've taken risks before
and they've not caused any great adverse reaction from Russia. Need riigid, kes on NATO-s, seal on igasuguste vägede kasutamisel on ka teatud piirid, aga jah, kahepoolsed kokkulepped on ju ka varasemalt tehtud, kui me mõtleme kas või näiteks Aafrika missioonidele, mis Prantsusmaal olid, kuhu siis ka erinevad riigid on kaasa läinud appi. Aga jah, see ei ole praegu arutusel. Kas Eesti mõtleks midagi sellist? Ei, see ei ole praegu arutusel. Leedu on valmis oma sõjaväelasi Ukrainasse saatma, et sealset sõjaväge välja õpetada. Teised riigid eelistavad toetada Ukrainat relvadega. Nėra kažkokio tai vieno sumanimo konkretaus, apie ką eina kalba, tai yra įvairios opcijos, kalbama, ko gali prireikti įvairiomis sąlygomis. Tai eina kalba apie tai, ne apie tai, kad jau viskas yra sudėliota ir beliko galutinį parašą uždėti. Eina kalba taip, apie mokymus įvairiomis sąlygomis tiek už Ukrainos ribų, tiek kažkur tai kitur, kitokį prisidėjimą, tiesioginį ir nuotolinį. Tas yra visiškai natūralu. Bet tiek, sakykime, to ažiotažo, tai tikrai nėra mano čia asmeninių vertinimų informacija, kuri dabar čia sklando ir ką bandoma padaryti. Kui Kaja Kallas väidab korduvalt, et need teemad ei ole hetkel arutluse all, siis vähemalt minus tekitab see tunde, et olukord on hoopis vastupidine. Ka Prantsusmaa peaminister Gabriel Attal märkis teisipäeval, et lääneriigid on valmis tegema kõik vajalikku, et takistada Venemaa võitu Ukrainas, öeldes, et sõjas ei saa midagi välistada. Ka meie oma Ilmar Raag kirjutas hiljuti, et võib-olla peaks lääs ise eskaleerima. Lääs on de facto sõjas. Segaduste juure staatusega pikendab rahu ootust ja toob juurde ohvreid. Võib-olla tuleks rääkida uuesti tabust, milleks on otsene sõjaline sekkumine Ukraina territooriumil. Kui üks riik annab mingitele meestele sõjalist väljaõpet ja annab neile relvad laskemoonaga, kas see riik saab öelda, et ta ei ole sõjas? Aga just seda praegu teevad Ukraina lääneliitlased. Nad ütlevad, et ainult aitavad Ukrainat võitluses agressori vastu, aga nad ise ei sõdi. Ühemõtteliselt on selge, et me ei soovi okupeerida Venemaad ega isegi mitte valitseda Venemaad. Kuid me peame soovima Vene armee ühemõtteliselt kiiret kaotust. Kõige väiksemal kujul tähendaks see valmisolekut tegutseda Ukraina õhuruumis. Retooriliselt võime julgelt esitada küsimuse, et kui lääs korraldas õhulööke ISISe või hiljuti huttide vastu, kelle mõju maailma tuleviku stabiilsusele oli selgelt nõrgem kui Venemaal, siis miks hoidutakse sama tegemast Ukrainas? Jah, me teame ka vastust. Lääs ei taha seda suurema eskalatsiooni hirmus, sest Venemaal on varus veel tuumarelvad. Paraku on see nüüdses kontekstis juba täiesti vigane argument. Kui lääs on juba halvatud Vene tuumarelvade hirmust, siis miks me peaksime arvama, et lääs on julgem konflikti korral Soome või Poola territooriumil? USA Institute for Study of War sedastas väga selgelt, et Venemaale võidu lubamisega Ukrainas valib USA endale strateegilise kaotuse. Strateegilise kommunikatsiooni mõttes ei piisa sellest, et mitmed lääne juhid võtavad oma riikidele suures pildis ebapiisavaid kohustusi. Niisamuti ei ole selge, et praeguse eskalatsiooni vältimine tuleks läänele pikemas perspektiivis ökonoomsem. Lõpetuseks tunnistan, et siinses tekstis ei ole mitmeid argumente, mis tumedat tulevikku mahendavad. Tuleviku must lagi ei ole ühemõtteliselt kindel ja seda pole ka Venemaa võit. Kuid see ei muuda minu põhiargumenti. Praegu oleks suurema jõupingutuse korral Vene ohtu lihtsam peatada kui mõnes negatiivses tulevikus. Demokraatiate mõttes tuleks alustada sellest, et avaliku arvamusuuringus ei küsita enam, kas te usute Ukraina võitu, vaid kas te usute kollektiivse lääne võitu. Samamoodi on vastutustundetu küsida, kas te pooldate viivitamatuid rahuläbirääkimisi Ukrainas, sest küsida tuleks, kas te pooldate repressioonide jätkumist okupeeritud Ukraina aladel, mis oleks rahulepinguga Venemaale kingitavate alade saatus. Eestis me oleme sellest aru saanud. De facto me oleme sõjas. Nüüd jääb üle ainult rahu säilitada ja lüüa seal, kus saame. Muidugi on sellistele lääneriikide liidrite avaldustele reageerinud ka Venemaa. Ja Putini pressisekretär Dmitri Peskov ütles, et NATO vägede võimalik paigutamine Ukrainasse tooks paratamatult kaasa otsese konflikti alliansi ja Venemaa vahel ning olukorra eskaleerumise. Sellisel juhul tuleks rääkida mitte Venemaa ja NATO konflikti tõenäosusest, vaid paratamatusest, rääkis Peskov ajakirjanikele. See ei ole üldsegi mitte nende riikide huvides. Nad peaksid olema sellest teadlikud. Ütles Peskov vastuseks palvele kommenteerida Prantsusmaa presidendi Emmanuel Macroni avaldust. Peskov lisas, et arutelu lääne sõjaväelaste võimalikust saatmisest Ukrainasse on äärmiselt oluline uus element. Need riigid peaksid seda samamoodi nägema.
sellest aru saama ja endalt küsima, kas see vastab nende ja nende kodanike huvidele, manitses ta. Olukorda ei muuda rahulikumaks ka NATO peasekretäri Jens Stoltenbergi viimased avaldused, kelle sõnul ei ole küsimus selles, kas Ukraina liitub NATOga, vaid millal see juhtub. And we are deepening our political ties through the NATO-Ukraine Council, where we consult and make decisions together. Ukraine will join NATO. It is not a question of if, but of when. As we prepare you for that day, NATO will continue to stand with Ukraine for your security and for ours. Kohe meenutame pikemalt Jacob Rothschildi saavutusi, aga enne suur tänu kõikidele neile, kes on Vanglaplaneedi portaalile toeks olnud. Ma olen väga tänulik kõikidele Vanglaplaneedi vastupanuliikumise lehe liikmetele ja kõikidele pärismaalase e-poe klientidele, ilma kelleta mul ei oleks võimalik lihtsalt seda saadet teha. Samuti suurimad tänud kõikidele neile, kes on teinud rahalise annetuse ja kindlasti ka neile, kes Vanglaplaneedi portaali materjali ja ka seda saadet levitavad. Aga nüüd siis natukene Jacob Rothschildist ja uuest maailmakorrast üldiselt. On Monday, February 26, 2024, Jacob Rothschild was reported dead. He was heir to the Rothschild banking dynasty, a family who was notorious for financing every side of every recent war, a family intimately associated with the Federal Reserve. He's an important figure to discuss as much of what his family has taken credit for. We're seeing the consequences of these actions play out today. The name Rothschild is synonymous with current events, even though they like to orchestrate from behind the scenes. For example, before World War II in 1917, the British Foreign Secretary wrote a letter to Lionel Walter Rothschild. This was called the Balfour Declaration, and in it he said that the British government supported a Jewish state in Palestine, which of course emboldened the Zionist movement and eventual establishment of Israel. Obviously, that's a big deal today because everyone's still fighting over it. The hard truth is that Israel is a common denominator in every major conflict we see play out across the world stage. And here it is, the Balfour Declaration. What do you feel when you see it here? I genuinely feel it's one of the most extraordinary moments in the history of the Jewish people. If you think it took 3,000 years to get to this. And then you say, how did this miracle happen? It's the most incredible piece of opportunism. Talking about the Rothschild family can be kind of touch and go. And I'm not talking about just the censorship aspect of this. In a sense, they're the manifestation of this reality's boogeyman, and they're dedicated to their role. For an example, here's a picture of Jacob Rothschild with Marina Abramovic in front of a painting entitled Satan Summoning His Legions. Of course, Marina Abramovic is responsible for greatest hits like Spirit Cooking, as she was one of the central figures of Pizzagate. Zelensky even asked Marina Abramovic to be the ambassador to Ukraine back in 2023. And you remember all this discourse about Ukraine being the new Israel. It's almost too perfect, it feels too scripted to be true. All that's really needed are faint echoes of maniacal laughter playing on a loop in the background. But of course, never mention blood libel. It's just an anti-Semitic conspiracy theory. The Rothschilds are so openly proud of their queer practices that they just brag about it. Here's Jacob Rothschild talking about how his family kept power within the family through inbreeding. And Baron James, who was head of the Paris branch and the youngest of the 5 sons of our actual Rothschild, gave an astonishingly uninhibited description of the 19th century Rothschild policy of keeping it in the family. I'll quote to you from what he wrote and make you smile. In our family, we've always tried to keep love in the family. In this sense, it was more or less understood since childhood that children would never think of marrying outside the family, so that our fortune would never leave it. You couldn't write that today. And you know, Jacob Rothschild's reported death really means nothing. I've heard rumors that he's actually the father of Princess Diana's first son, William, which would be very interesting timing considering the current state of King Charles. But again, those are just rumors and they're easily dismissed. In fact, there's all kinds of rumors about this family that seem so strange it could never be possible. But their timeline of accolades truly demonstrates that reality is stranger than fiction.
Also, I just want to say I've seen people celebrating this guy's death across social media, saying that since Henry Kissinger is dead and the old Rockefeller guy is dead and now Jacob Rothschild, they think the New World Order is over because these figureheads are dead. But if you just look around, you realize that's totally silly because the majority are sucked into their phones and shot up with the latest medical potion and handing over every ounce of information to the surveillance grid for free, by the way. Eating poisoned food and still wearing, some people are still wearing face masks in the Costco. I've seen y'all. I've made eye contact with y'all. But for me, this is simply an educational opportunity on showing those who are curious on how the world really works from a historical perspective, in hopes that we can collectively notice patterns and avoid mistakes of the past. The Rothschilds claim to be a wealthy Jewish banking family that got their start in 1760 when Mayer Rothschild established his banking dynasty and sent his 5 sons to foreign countries to continue the family business. At least that's what the majority of their published story claims, but this is just one token in a jingling coin purse of tricks. The story of the House of Rothschild begins long before the 18th century. The Rothschilds are Khazar Jews who converted to Judaism but never made the full conversion. While this is a sensitive and complicated matter to research and discuss, much less, if you follow the Bible, take note that the Bible warns of fake Jews not once, but twice. Another tip-off is that their name isn't really Rothschild. The family did the old switcheroo and changed from Bauer to Rothschild, using the red shield outside their residence as inspiration for their new identity. Rothschild, German for red shield. Here's where the published history usually begins. After establishing himself as a banker through a series of tactics like offering rare coins and treasure at a discount to nobility, Mayer Rothschild secured himself as a member in the in crowd, getting in good with the Prince of Germany by assisting with his Rennetroop business. And as a court Jew, he lent money and handled the finances of the nobility. And when Mayer Rothschild sent his 5 sons to expand their family business to London, Paris, Frankfurt, Vienna, and Naples, their banks caught on by using a system where you could go deposit your gold at a Rothschild bank in one country, get a receipt for it, take that receipt to another country, and withdraw your gold, so during your travels, you wouldn't be separated from what is yours by theft or any other misfortune. And while that was a pretty novel idea, it's important to note that a key function of banks in general is to offer loans and charge interest. That's how they profit. But when this system goes unregulated and the bankers assess a desperate need for money, thus charging an exorbitant interest rate to loan out that money, that's when things go south. Because when a person or a government is faced with the prospect of either losing human life or taking on interest for a loan, well, most folks are going to go the interest route since human life is priceless. The ideology or motivation behind this greed is one of the major factors of how we got here today. That's the basic foundation, but let's get to the real meat and potatoes of the story, the wavering moral compass that led to immense wealth. While the Rothschilds had a hand in the opium and slave trades, the City of London's central banking system counterfeit money in the French Revolution. So let's move on to the Rothschilds' funding of American colonies, their role in the American Civil War, and the series of events that led to the creation of the big kicker, the Federal Reserve. The American Civil War was financed by the House of Rothschild. They backed both sides, and throughout this video you'll notice this trend. The funding of both sides stirs and finances the hatred for both sides. And since war is profit, especially when bankers are the ones who profit from the loans the government takes out, at one point, Abraham Lincoln needed more money, and the rates he was offered by the New York bankers were too high. Thus, he began printing government money. Take note that this money, unlike the money issued by the Federal Reserve today, collected no interest. Thus, Lincoln managed to work around the Rothschilds. But less than 2 months before the end of the American Civil War, President Lincoln was assassinated.
You might notice another trend, the trend of dying figureheads anytime they go against the money trust, or the main belief that the majority of the world's financial wealth and political power could be controlled by a powerful few. Now that we've laid out their basic strategy, which is to cause wars or help them out, give them a little nudge through some provocation, resulting in maybe a crisis or two. Loans are dished out at exorbitant interest rates on both sides of the wars. Then when both of those governments can't repay those debts, the Rothschild Bank calls in the loans and takes possession, installing a central bank. In 1913, the same year the Rothschild-funded Anti-Defamation League was founded, the Federal Reserve, the central bank of the United States, was conceived. It is neither federal or owned by the government. The Federal Reserve is privately owned, which means it generates private wealth. Guess who benefits? Not the American people. 1 year after the creation of the Federal Reserve, World War I began, pitting the Allied and Central Powers against each other. Guess who was funding both sides again? You guessed it. And the result was the fall of the German, Russian, Ottoman, and Austro-Hungarian empires. But who cares if there's money to be made off both of the winning and losing sides? After all, it brings us closer to a one-world government, doesn't it? And a one-world government means a central global bank. In 1917, through the Balfour Declaration, the British government expressed their support for a Jewish homeland in Palestine. The letter was written to none other than Baron Lionel Walter Rothschild. With the Versailles Treaty of 1919, Britain was entrusted with the temporary administration of Palestine. Now I'm sure you know where I'm going with this. With the Rothschild bankers funding both the Axis and the Allies, the Second World War brought us closer to a one-world government with the establishment of the United Nations. But money wasn't the only thing that the Rothschilds contributed to the Second World War. According to a book by psychoanalyst Walter Langer, not only was Hitler supported by the Rothschilds, he was a Rothschild. Hitler's father was the illegitimate son of a girl who was living in Vienna at the time she conceived. And at that time, she was employed as a servant in the home of Baron Rothschild. But as soon as the family discovered her pregnancy, she was sent back home, where Hitler's father was born. With the House of Rothschild claiming to be a Jewish family and the force behind the Zionist movement, their connections to Hitler and the funding of both world wars is curious, especially given that one of the results of World War II was the State of Israel. How many lives have been lost in wars funded by bankers? War is profit, and if war ceases to continue, the cash flow stops, thus posing a big old problem for those who rely on war for wealth. In 1963, even though war was over, the bloodshed hadn't stopped. On June 4th, President John F. Kennedy signed an executive order which returned to the U.S. government the power to issue currency, which meant they didn't have to go through the Rothschild-owned Federal Reserve. 6 months later, JFK was assassinated in Dallas, Texas. In the following decades, central banks continued to pop up across the world, with the European Central Bank set up in 1998 in Frankfurt, the city from which the Rothschilds' banking dynasty began. And after 9/11, the United States declared a war we've really not been able to get out of. An endless war on terrorism that the world is frightened into with each seemingly random terrorist attack. Hatred and fear fuels each side of the war, but only one entity funds both sides, keeping each rival distracted from focusing their attention on whose war this really is. I wonder what will happen to us, to people like you and me, when there are finally no more wars to occupy us. Magicians can only enchant their audience if the audience is unaware of how the trick is executed. If more people knew about how the shadow government operated, then maybe we could channel our energy into creating solutions for the future. But that's the thing, we're too busy paying away our debts, working at jobs we hate, so we can spend a little time with the people we love. We can never truly free ourselves without being able to name who rules over us.
Selline sai tänane Panoptikumi saade. Loodan, et see pakkus teile mõtteainet ja ehk ka midagi uut ning oli teie aega väärt. Mina tänan vaatamast ja kuulamast ning järgmine Panoptikum juba nädala pärast. Seniks kõike head. Vanglaplaneedi portaal on tegutsenud juba üle 10 aasta ja paljastanud globaalse finants- ja võimueliidi uue maailmakorra ehitamise tegevuskava. Selle aja jooksul oleme avaldanud palju artikleid, videomaterjali, intervjuusid ja isegi filme. Juba enne COVID-skendeemiat hakkasid inimesed mõikama, kuhu poole meie tulevikku suunatakse ja kes selle kõige taga on. Vastuseks sellele käisid globalistid välja oma viiruse kaardi ja püüdsid selle abil inimesi alla suruda. Kuid tulistasid endale jalga ja meie vaigistamise asemel tõusis hoopis hüppeliselt inimeste teadlikkus ning kogu maailmas hakati jõuliselt oma õiguste eest võitlema. Rahvas näitas, mis puust nad tegelikult tehtud on ning valitsustel üle maailma ei jäänud muud üle kui alla vanduda. Ja tunnistada, et kui rahvas nende korraldustele ei allu, siis ei jää neil muud üle, kui saba jalga vahele tõmmata ja taanduda. So from what you're saying, it sounds like this decision had just as much to do with business as it did with the science. Well, so it really had a lot to do with what we thought people would be able to tolerate. We have seen relatively low rates of isolation for all of this pandemic. Some science has demonstrated less than a third of people are isolating when they need to. And so we really want to make sure that we had guidance in this moment where we were going to have a lot of disease that could be adhered to, that people were willing to adhere to. Nüüd, kus inimesed on avastanud oma tõelise jõu ja potentsiaali, püüab globaalne eliit oma tegevuskava kiiremas korras ja meeleheitlikult lõpuni viia. Samal ajal teisiti mõtlejaid üha tugevamini tsenseerides. Just see on tõestuseks, et info levitamine on üks efektiivsemaid relvi globalistide plaanide nurjamiseks. Kui inimestel on piisavalt infot, siis suudavad nad ka eliidile võidukalt vastu seista. Ja just seetõttu palun ma teil Vanglaplaneedi portaali tegevust toetada, et aidata globalistide kavatsused maa tasa teha. Ei ole absoluutselt vahet, kuidas te seda teete. Kas levitate seda videot või ükskõik millist Vanglaplaneedi lehematerjali. Liitute vastupanu liikumisega, et näha põnevaid intervjuusid, tellite endale midagi veepoest või teete lihtsalt rahalise annetuse. Igal juhul on sellest suur abi ning ma tänan südamest kõiki, kes on meile toeks olnud ja eestlaste vastupanu vaimu kasvule kaasa aidanud.